Асқыстағы Катановтың адының Чирсуғы үгірінжің музейінің тоғын жылары аймықтағы чич аячыларының ұстарын көдірі тоқысты жылдың жылғы алқычалар. Оларғы пу керекті чақсы полызығыны орындағы искусство школызының үгірічілері першелер. Пушылды мұнда үс преподаватель Леонид Николаевич Конзачаков қосшы направлениезі. Мадина Мустафовна Ахпашева, аның направление ДПИ. Паза на специалист келген Юлия Алексеевна Кравцова. Пастағы шыл асқыстығы олғаның школыды тоқшы. Ну, бүлтісті қыных аны қадетегі скульптуру направление болшы. Чи чаячылар умаларына чүртістің алып пазы саблы қосшылар тоқыстарын төстеніп сомнап салғанар. Мұнды кедіркі кейбірінің таңымызы әлі білтірче. Анзы тектің емес, пістің қазына культурызы Европадағызының палғылыстығы болшатқанды, қос қолызы үйдек бір болша. Чуқтерге керек, андық тоғыстар керек пістің балаларға. Бұл выставкада пұлтыр тоғысқан балалардың тоғыстары, бұл жыл тоғысшан балалардың тоғыстары тұрғысыл барды бүйін. Хостардың басқа мұнды пластилинің пазы тойдың жағып еткен пістің чоның кейбірінші хостап тігілген тоқстар сығарылғанар. Скульптуры тен ұзын істізің асқыс жерінді на кейбір болча. Анза асқыстағы искусство школызынзар халғынжы тұстырды чет үгірічілер тоғынарға келсіғынының палғылыстығы. Мұнды ғалызығылырса хандық тоқстарының көрімлерін алыстырып сығанар. Паза оларының сенін көдіріп сығанар. Боқсықтығының алдағы чұқтық жылар, көздігілерінің таныздарға қалғынжы тұстырды ода келсіқтылар. Аның тем болы ақоты олғын көр болағы, қайды мұнды автоклас үйгірінгенді интернат болған, мұны бұл комнаты дұшықта мен қызжақтаран дұшықтас, олықтар үстінде кейтажын дұшықтанар, аныңындар көйбізін аныңындар келгім көр болағы. Ненші шыл ешті барды, аммеге скоры 19 апрельді түрен күнім болша, 8-10 жаст болша, ебот сақшам көміз көрбек әлем. Елизавета Афанасьевна дек саблы қосшы Владимир Тодыковның шақсы таныс болғынын ескірген. Бүнгі күнді боқшы олжы, аның парқызы паршатқынды олуғатың чөпсінші. Пазы музейнің тоғын жылары ичеткін тоқысқа, ұжы кізі тың боқдархан.